Bon bini serka nos den studio di Biblioteka na Playa. Danki pa skucha nos podcast Biba la Bib. Nos ta spera ku bo ta disfrutá di e edishon aki. Ami ta Gina huntu ku mi koleganan Alexis i Zetsia. Kon ta bai Zetsia i Alexis? Nos a yega na nos di dos edishon di nos podcast Biba la Bib. Nos ta den studio di Biblioteka na Playa i awe nos ta kombersá ariba e tema di mi ta kere ku tur hende ta eksperensiá awor akinan ku ta nos ta bibando den un avalancha di informashon. Setsia, kon abo ta eksperensiá esei i kon bo ta manehá e avalancha di informashon? Bon pregunta. Kon ta bai Gina? Bon, danki. Alexis? Ah, nos ta ei, nos ta ei. Avalancha. Esei ta un bon palabra pa tur e informashon ku bo ta haya diariamente. Nos tur eigenlijk, no ami so. Kon mi ta deal kuné? Tin ora mi no sa kon pa deal kuné. Por Dios. Pasobra wak, e informashon ta bin den tur forma. E ta drenta per un email of mas ku un per dia, per telefon, bo tin WhatsApp, bo tin chat groups. Social media, internet. Mi no kere ni yega na social media. Bo dame, bo tin esun ku ta bati na bo porta, hallo, kon a bai? Ey, di algu konta bo. Of di algu informa bo. No, ma bin sinta bebe kofi un rato, ban kombersá. E social media mi ta haña esun ku ta pisa mas hopi si. Aunke mi ta kere pa kada hende e ta keda na su eskohensia kiko e ta filtra. Dus ki informashon e ta deseá di digerí e dia ei. Pasobra no ta tur dia bo por Hou bij tur hou kos. bij tur kos. No. E lokual bo bisa tambe no, avalancha di informashon tambe ta bai huntu ku bo tin ku filtra ki tipo di informashon abo tambe ta laga drenta òf bo ta stòp di bia òf bo no ta buska mes. Pasobra esei tambe ta otro kos. Dus informashon por yega na bo pero abo tambe ta esun ku ta bai buska informashon. Bo kier e informashon en bo ke sa. Esei tambe tin no. Ami ta agree ku Zetsya unda ku prome no ta tin social media. Of a bisa ta di internet. Bo ta ta sa unda pa haya cierto informacion, zowel den buki, zowel den corant, un carta, anto e ouderwets systeem, bo ta haya un postkaart af en toe e tempo ya for di Hulanda. Falta di esey? Si, esey ta, si, si, si. Un carta echt geschreven met de hand? Si, si, anto. Mi ta bai manda bo un setsia. Leuk! Si! Masha leuk mes! Si, si, si. Pero einan tambe, mi awor aki mi wak, wak boso reaccion. Dus ku ora si boso haya algo asina e tempo ya mi ta kere ku hey, mi haya un karta. Echt. Hey, mi haya un postkaart. Bo ta wak e, bo sa e postkaart di Zwitserland of di Hulanda of di Spaña. Dus bo ta bira kontento anto bo ta tuma bo tempo pa les'é. Anto tin biaha asta bo ta warda e karta Les'é un i biaha warda e mas. postkaart. Mi tin karta Awo, warda. ban tene un rato na e karta ku e postkaart. Dus op gegeven moment e ta bira manera algo un tiki úniko. Asta por ta bo ta pega e karta ku e postkaart riba bo, komo ta bisa, riba bo frishider òf riba bo prikbòrt den bo kamber e tempu ei. Pero biniendo bèk awo na binti 21. Na e smart screen. Aha, na e smart screen, na e telefon, na e tablet. Bo ta wak tambe ku e balor di informashon tambe ta kambia. Awor aki bo ta haya un mensahe. Emocionale waarde bo ke men? E informashon ei ta mene, ok, ta bon, sèt, na, ok. Bo ta apresiá e informashon ei tambe òf no? Dus bo bisa, lokual Zet a bisa awor ei, mene Gina, abo ta den PR, kinanan abo ta praktikamente tur dia di informashon. Tur dia bo tin ku lesa, tur dia bo tin ku informá bo mes. Bisa si nos papia riba un diferensia di tempu naya i awor, mi ta haya e tempu naya bo ta manera e informashon òf korespondensia, kosnan personal ta separá. Anto dor di e smartphone ku eseinan, Tur kos ta tur bruha. kos ta bin, oke un rato bo mama ta app bo, un rato ta un kolega, un kiko, tur kos ta manera e ta bin un solo stream tras di otro. No? Esei ta pa mester si nos papia di esei. Anto e ora einan nos ta kai bek riba e palabra avalancha di informashon. Na sierto momento bo ta sinta einan, of bo ta koriendo outo, of bo ta sinta banda di lamá, e avalancha di informashon ta keda bin. Anto E ta abo keda tin ku wak. persiguí bo. Aha, e, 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 esei tambe ta bèrdat. Dus, ki sorto di informashon? Pasobra bo avalancha zetse ta kompletamente diferente ku di mi. Klopt. Mesun kos ku Ami ta di kere Gina. dor di Gina. nos profeshon di bibliotekaria, di information specialist, ami ta haña ku mi ta bon den selektá informashon. Anto organisá kiko mi mester awo i manera stipulá prioridat. Anto mi sa tambe ma mi mi tin mi tur eseinan mi tin organisá, mi tin mi momentonan tambe ku mi ta tune out, mi no ta wak e telefon, bo sa te tal ora i despues mi e telefon no ta bai ta den mi kamber, no, e ta keda charge un otro kaminda, Dus mi no ta keda henter ora mi ta keda tuma e avalancha sin tin stop. Biblioteka ta ofresé un kolekshon grandi di buki riba tur tópiko, storia i novela na diferente idioma, tantu pa mucha, hóben i adulto. Lokual bo bisa Gina, bo ta bai en buska de informashon? Pa Of- trabou sigur, pa tur Aha. kos. Pasobra wak, mi, mi, ami ta haya mi, mi, mi ta um, wired that way. Dus mi ta un, ta buska informashon henter dia. Awo, Tur bam- dia, ba- pa mi trabou, pa mi mes, pasobra asina mi ta, mi mester find out, ma mi sa ma skucha un kos, ma kos, mi tin ku verifiká. Kon e koki ta hinká den otro. Dus I'm Ah, esei ta- always looking for information. E parti PR ei, ja, e ta, e ta, e ta un must. Pero awo, ban ponel asina aki, no ku mi ta bai demasiado den bo bida personal, pero awo trabou a kaba, anto bo ta na kas. E informashon ta bai keda bin. Awo ta otro tipo di informashon. Anto einan, kiko bo ta hasi? Bo ta deskonektá bo mes for di, ban bisa, di telefon, di internet, Of bo ta sera porta, bo no bai un hende. Sí, ami por hasi esei. Dus ta yega un momento ku bo ta saturá, bo ta bo ta kansá, anto awor ki nan no mas. I nada no Pa ta mañan. drenta mas tampoko, no? No. Ora bo ta saturá. Ami Ni tin ku un bo purba. difikultat ku esei, manera mi sa bo tin trabou i bo sa ku bo tin bida personal. En bèrdat, na sierto momento mi ta bisa, no, esaki, esaki si mas kuminsá siña, manera bo sa, no, esaki por warda. Sí. Of esaki ta no ta importante. Pero tòg mi ta sinti e nesesidat, no un obligashon, di komuniká bèk. Si ta un persona anto a trese informashon pa mi. Anto si mi kuriosidat lanta pa algu ku m'a lesa òf m'a skucha, anto e ora si mi ta bai en buska di informashon. Dus mi ta hala otro kos ta un banda. Mi ta bisa, hey, wara, ya, bo no por sa tur kos riba e mundu aki, pero ami ta bisa, hey, pero wara, esaki eigenlijk, laga mi lesa un tiki daarover. E ta, e ta, e ta un tiki di mi trabou, pero aunke mi no ta trahando, pero por ta anochi. Pero bo ta us'é pa e, e siguiente dia of zo. Esei tambe ta e, como ta bisa, e parti di informacionnan ku kiko bo ta haya dushi pa bai en buska di dje i kiko bo ta bisa, bo sa kiko, no, miho no. No, berdad. I tin asina hopi informacion tur caminda, henter dia, hasta den bo soño tin ora bo ta haya informacion, por Dios. Hasta bo bisa bo sali pafó, un auto ta pasa bo dilanti, tin un cos skibí, un hende tin un algo skibí riba su flanel, esei tambe ta parti di informacion atrobe biniendo bek. Ami, Gina, mi no sa fi unda bo a saka e palabra ei, pasobra e berdad. E ta un avalancha. Ora un avalancha cuminsa cai, no cuminsa bin bo direccion, bo no por par'é. No. Bo no por par'é. No, ami no ta, mi no ta di akuerdo di esei. A, bo, bo por par'é, pero bo mester siña kon. Pa haya sa mas di buki nobo ku nos tin, sigui nos riba Facebook i Instagram. Pa tur otro notisia i nos servisionan, por bishitá nos wèpsait bibliotekanacional.aw. Bo ta selektá, bo ta filtra, bo ta blòkia, bo ta wak kiko bo por manehá, kuantu bo por tuma. Tur eseinan bo tin un kaminda pero bo tin ku siña implementá nan. Esei mi tin ku siña ainda. Bon, ami tambe tin ku siña esei. Lokual, bo a bisa lokual, mi ta respetá bo opinion. Lokual, Gina, mi ta bisa ta ku na momento ku e koi bin, e ta bai keda bin, e ta bai kaba mas. No. No. E ta unstoppable. No, pero bo ta Esei disidí. lokual mi ker a bisa, ta unstoppable. E ta. Sí. Definitely. Pero wak, e e tin di haber tambe ku miedo. Pasobra tin ora nos tin miedo ku nos ta keda atras òf ku nos no ta al tanto di algu. Anto semper bo por bai bèk òf bo por trace bèk un kos. Bo no mester tin miedo ku bo ta manera, uh, I'm out of it òf otro Mi no hende por sa kos ku mi kombersá. no sa. Ya. Mi no por kombersá riba e tópiko. Bo mester sa algu. Wak, esei tambe ta algu interesante pasobra tin bia ami ta bisa bo mi yega i yega tin momentonan ku mi ta bisa bo sa ta mihó bo no sa. Esei ta Mihó sigur. bo no informá bo mes. Pero esei mes ta un manera un filtra. Bo Esei ta ta un filtra. Sí, bo ta blòkia Juist. algu ku bo ta bo ta bo no ke duna importansia na dje n'e momento ei. Bo sa kiko tambe Of mi nunka ta mas. haya ku no mester duna importansia na dje ta informashonnan ku no ta korekto. Aha, E koi ta fake pasa news. masha hopi mes. Pero awo Na radio mi ta Aw. skucha hopi biaha, lesando e riba social media, den korant. E koi ta peligroso. Ami ta Kon e laga? ami ta e peligroso pasobra e informashon si no ta korekto riba na sierto momento e ta krea un bida di su mes unda ke ta haya poder riba lokual eigenlijk no ta Ta e korekto. bèrdat. Anto hende e ora Ami ta bisa no, esaki ta bèrdat, esaki ta korekto. Anto abo einan djes kontra un por ta, bo ta bisa, Hesus e, kon mi ta bai Bosa Anto kon dialogá bo ku e ta personanan aki? wak, Pa si de bo ora ku bo lese riba un den un korant, e korant ta wòrdu publiká na Aruba. Ah. Oké, awor aki by chance nos tin nan digitalisá riba nos plataforma, bo por lesa nan unda ku ta den mundo tambe. Pero manera na radio lokalnan na Aruba, hopi biaha nan tin programanan di nos historia, anto bo ta skucha nan hasi fout bárbaro. Esei ta kono ku ami no por deal muchu bon kuné. Kòrda ku boso tin akseso na nos katálogo online. I tambe nos ta ofresé akseso na nos kolekshon nashonal pa medio di nos wèpsait. Ami yega yama un radio stashon bisa nan ku loke bo kabe bisa no ta korekto. Mi ta komand'é bo. Biniendo Basa? fe unda bo ta traha, ku ta na Arubiana, Arubiana. unda ku informashon ta, ban bisa, korekto. Sí, Anda te nan hop, eskrito, te nan por hopi eskrito. hende ta bai tambe na momento ku nan ta hasi nan research, onderzoek pa nan tesis, etcetera. Ami mes tin bia ta buska informashon einan ku en bèrdat bo no por informá Bo bo pueblo un of bo no no komunidat. ken ku ta? Bo no por informá hende si abo mes Sin no ta sigur. verifiká. Aha. Sí. Sí. Bo no por djis Pero bisa es algo asina. Pero esei ta algo ku Basta mi ta e kere ta. anos tin un tarea den djele ku nos ta manera bai yama e nannan. Anto bo ta yuda e persona ku informando e di unda bo ta yama, Ku bo por verifiká lo e lokual ku e ta bai komuniká ku komunidat, anto asta bo por yud'é den duna mas fuente, mas Sigur. material pa e tambe sa e ora ei. Pasobra kiko lo ta bon próksimo biaha mi mi studia un Hasi un tópiko, research. bon hasi un research anto kompará sierto kosnan ku otro. Paso, bo sa e kos ta great ku bo ta trese padilanti, p'e ami mes Mi ta kòrda un par di tempu pasá nos a hasi, nos a haña un sertifikat di kon yama e. ACP. E ACP. Aruba Certification Program. Aha, anto ora nos a Hopi pasa, bon. ora nos a pasa dor di e. Hopi bon programa. E tèst ei, ami a keda mende hopi surprise ku tin kosa ku mi mes no tabata sa di Aruba. Anto ami ta nasi na Aruba. Ya. Anto ma, bo sa, mi a bira kontento tambe di haya sa e kone. Klopt. Anto wak, esei, esei ta un informashon, por ehèmpel, ku mi no tabata sa, pero ora mi a bai e kurso, mi a haya sa, anto awo el a duna mi mas gana pa mi Di bai sigui. en buska di e informashon. Esei mi ke men ku Great. ki ora e kos ta prikkel bo, anto bisa, hey, I wanna know more. Laga mi bai Esaki informá mi mes tabata mas. un Aha. voorbeeld bibo. Aha. Òf bo ta bisa bo sa un kos ku ta afektá bo, ta bisa bo sa kiko? No, mi ta deseá di no sa mas over di esei. Polítika. Ya, polítika ta, e ta un vakgebied riba su mes, no? Pero polítika tambe tin su Hopi fake historia. news. No, pero polítika tambe tin su historia kon el a desaroyá su mes Sigur. a base Sigur. di di e informashonnan, por ehèmpel, ku nos tin documentá. Sí, sí, sí. Hallo. Men, Alexis, Mi bo no tin bo kende. momentonan ku bo ta blòkia tur e informashon? Sí, bo mester pasobra bo mester ta den pas ku bo mes na sierto momento. Purba di no pensa nada, esei ta mi opinion, no papia nada, no wak nada. Pasobra e ta mende un reset. Sí. Pasobra manera ku bo bisa, e avalancha E ta existi. Binticuatro shete e ta un avalancha cu ta cu ta cu ta lora cu ta bin ta bin bo direccion abo ta wak con bo ta desvi'e aki aya kesenan. Anto ya na cierto momento bo tin cu busca bo bo refugio. Gewoon recharge, anto despues enfrent'é bèk. Esei tambe, esei tambe ami ta haya, bo no mester keda bring'é. I eigenlijk bo no mester ni frent'é ni bring'é. Bo tin ku purba di kontrol'é. Ya bo mes, Gina. No, ami sigur, es manera bo bisa awor, mi tin mi momentonan ku mi ta, mi ta kla ku informashon. Ya, e ta mi, e ta mi profeshon tambe, dus bo ta, bo ta organisá esei. Ta yega un sierto ora anochi, nada mas di smart screens, nada mas di computer. Ya, mi ta henter dia riba computer caba na trabou, anochi mi no ta habri mi laptop mes mas. No, ami tampoco E tipo di no ta cosnan habri ey cu laptop. bo ta crea bo momentonan tambe, manera cu bo ta bisa recarga, deshoga, whatever, pero silencio. Ya, bo Zetsia. Sigur. Tin ora mi ta hasta paga e telefon. Manera mi a bisa. Sí. Tin ora manera Facebook ta un koko mi hasta sali full fe dje poko dia. Mi no log off, mi gewoon deactivate e account pa un rato. Pero hopi biaha ora ku mi ta ègt sali full fe di e mundo ei ta ora mi bai kana den naturalesa, den mondi, òf ora mi bai kore rònt tambe ku den mi outo. Anto gewoon even manera un riba un djadumingu. Bai lama, let it all out. Ja, por ta, bo tambe tin ku sigui e ehèmpel ei di bo. Even weg van alles. Danki p'e kombersashon atrobe. Tabata segun mi un kombersashon dinámiko, gezellig. Nos ta bai prepará pa un otro edishon. Anto kisas e otro biaha nos ta papia riba, nos ta bin bèk riba lesamentu manera siman pasá. Anto nos ta bai wak kon ta stimulá lesamentu i inspirashon, unda bo ta haya bo inspirashon pa lesa? E e. Great. Si. Ke ben. Tin huiswerk. Ja, nos tin huiswerk. La, la me koe pari buki pa lesa, Gina. Nos a yega na final di un otro edishon di nos podcast Biba la Bib. Nos ta spera ku bo gust'é. Nos ta invitá bo skucha un otro edishon i kisas kompartí nos podcast ku otro hende. Masha masha danki, tur kos bon i te un otro biaha!